Hei hi he, a kaas faani aai zoolani, zan zin thar a tshir tu si lian saang puya. Dham Mizoram Health Scheme man meek zil tuun man po ani. Kumar sin industries minister pu eflo ding lina chuan hen loom chun mi po le. Hum him na kong manu tak ani meek ati. Prime Minister Andrenro Modiere Vietnam Prime Minister Pham Minh Chin Teh Vuinkan New Delhi Anin Kom. Be s o Olympicmpis annis som nipel vin kar indien Suderø og salitsenbronsmedal a la miszoram helæ skim han ægt misø universal Heæ skim at ha a nirelovvangin ton lha heng på se leni a he en Heker bri op manzotote at homlowang Heke bag man haet den hundanin Heær skim tartor man the al ilovvangin Heker kimm han æg zuom ro man i a. Abhiilarwaa ti ifiluhun turashir loo ti isoyin chin chiyadaana Tuna health care scheme han meka Puyisala ti ifiluhu mii zang thum zahni bil Teng waaybelchi som pakad noo som lii pakad zinglii Sanglii som kuwaa om meka Hei hi som pared khay ngaa chin chiyadaan Ani Mizoram sorgar zon kumin mei kaa saa ikaon remalin Mizoram hun shang shanga chiyadaan adhen chum dolnaan Sorgar lai puya teng adil Tunaay si na shang shanga khay ngaa mi som thum pa sarin nu na an chana chunga tam takin an chen in chu sanin mun sang sanga kong che le bungria bungro chiya tam tak ko mani disaster management and rehabilitation department in rti zona chana tarandanin kumin me ni som ni paria ta sai kon remal thlipui tle awanga nu na chan za chumi som thum pa lian ni a heng ba ka hian in le lo khat za som ko pro heng zinga hian in lo to

Naktuka Henan Hole, Don ani. Commerce and Industries Minister Puya Frodingian, Suan Handloom, Zoom Mizon Namziarang, Pots whom him kongam of Mano Tronkai Takani Mekani Ati Voina Millennium Center Exhibition Hall, Aizola, National Handloom Day Voice Somna Lom Napola, Ministry of Textiles, Government of India, Commerce and Industries Department, the Trunk of Botsai Hatkar Gamela, State Handloom Exhibition, Ogas Nikat, Achangani Song, or Oto, Raman Twina, Headway Soya, Minister Suan. Handloom kal tangin mizoram hun sang sanga mi nge ma chatin e jan na a henlum in ma son zel the nan mizot ko chuak choi sa ne ngai thuna chang chhi chu mitin mo phuna ani thu soin nam ji rang na sa zo ka phos ani the nan commerce industry department thok tu da chuam henlum lama tu mi te an kai shoi fo poimo ani ti a minister sa sarkar ko thok lo tin tuma be te tha te chak tur tan pui na pek angai poimo thu soin Handloom lama tu mi hand holding policy no tan pui chak te dab chuale

lungle borsa pawla thazola soidanin thamasa ninga a lungle district a bepui thak ne in lungsan block a malakna chakta ka kalpui me ka ni ati a malakna turata na thansu a chu mi pui vanlang ta na masona tur le changkan thena tura za za thentier antum ti soin september theng o ani awangin line department te thei an chu ti soim masona changjok om be a be se ya ti hotin vek ani chon masona lian tak a thlen nge s a m p u n e t a abian no hian thumsungin t e n t srang s h a n g s hrisen lamkai no nu na pai hrisen la endik r a i p o r i n t h o t h a adondan bp r a s u n t h u m kumsom thum t h u n g l a m test e agriculture department no i soil h e a l t a t siam te re self help group t a tanpuina adondan te chu te nlang pui turani sorkala pui niti ayok malakna s a m p u n e t a abian hi july khan mizoram sunga district pathuma kalpui tanani a Seprem bar, nisom tum kalpuj tunin ħet hien esperienz nil blok blok patum nuf big dom kan ngay tan suani a mizorma ardu blok patum ngopa lung sen ne re ek ardu blok ate hien tatum sungin ma anson the te inan mula kalpui kalpuj ani ang. Kumthar la ma lokal council in thalno om in na inbo se inan MNF, General Headquarters Elected Office Beer Tele, ajau khu chunga mnf local council member ten voin khan mi namru na joint meeting an neya he joint meeting hi dr alal thangle na senior vice president chon ka shroi local council member tenena in bo sailok atul thu soi mnf treasurer pul road ke ma point he hunain thu soin mnf chu political party ni satle lova nam thu thung keng tu ani awangin mnf local council member te chu an mi pui mit afubi kania ti a nan thona reng reng a thata anti zel turani a Mani Veng Anmani Ngan Mani Ma Mo Tu Te An Hoi San Tu Rini He joint meeting City Local Council association Suisse and Troy Dutan Hina Malak Tu Tu MNF in Local Council of Rural Na Ani Tele. party Dangin Local Council of Rural Na An Chan huna Te Ngai Muna Local Council Din Mun Shia Aizol Local Council Om Zat Pangani Ah.

tuntuma granin aid world life compensation pact ho zong zong hi cheng noi ni sing ni sang ko zaruk somruk panga ni a ni kum chung khan mi paruk ne na world life compensation pact ni im a vaisum pact ho za cha cheng noi li sing khat sang ruk zanga ani champai dfo pulat bek cha ma chong thu chuan nung cha ten mihring ta ta na har sanal tor nan thanin sarkar in zang na na kum tin ape chuak thina a zang na dom na dil te an dil sana ding nge yam ti en fi ani hnuwa zang na dom na pek ani thin thu soya ya zang na dom na maturin diyan la rin tlaa le afin fia naa kim tsaang nea naa ahun takaa thee luwa poimot huwa xoibog aani. Evangelical Church of Maryland ECM in Rampo naa chanzin cha shiltuwa le missionary ati rizhuwa aani Ramthimnii huwaisho ngaa pared naa zuwa huwa in khaan ECM kowhshan tsuwaan ursuun takin an maa ngaa. Huwa in Ramthimnii man naa hien zuwa maa laa maa in kho maa nii aachat nula maa pa tientuwa le laa in pool hoonii in Ramthim puol fea echwa naa hun maa rin aani. ECM kowhshan naa hien member sii ngaa doonan omaa. mission field pasare partnership in field panga neim mission hnoi hen thok tu mi jathum vel anom me ani chanchin thar hi akaswani aizol tanga pon ani prime minister Narendra modi le vietnam prime minister pham Minh, shin te chu vein khan new delhi a anin koma shoi du Patni te hian vietnam a na thanga tun nai din thar army software park telecommunication university mi chu internet kalten an honga he pak din nan hian india le vietnam te hian thok na US dollar makta duai nga Vietnam hena in India chona pe ani hepa ka hian shoi du pani te omla hian thotuna tur indam na thlungzi ani a agriculture research education namte maritime heritage dam doi sirna thai ba ka prasar bharati le voice of vietnam ten MOU an ziak ani thu so semi prime minister andaran romani chuam india le vietnam ne chin chukum som chungin a thu kin ngat tel tel ani ti a ram pani insum don ton na po za somret pangaina thangani ati bok Paris Olympics ani somni palia win khan Indian shooter Swapnil Kusari chuan bronze medal la mipa 50 meter rifle three position a pathum ni in Indian zinga 50 meter rifle 3 position medal la ma sa berani hian nikhat zarin chuan ke somnga boxing a Chinese boxer Wu Wu an ne lova mipa hockey team ten group B qualifier a Belgium ne lo bok ani Kerala le min tourasan chuan na ngor takin kalpui zelani a Wainat District Mundakai atamalale churamala te lemin hin torna sa a police chon voin thlanga thi chu zani somro kan king to anti a heng zinga ruang som chu tu nge an ni alani lawani wan lemin indian air force chon chan chon na ngor takin an thok ngala ani ba ka hian ndrf le agency dang te poin an thok me ani chanchin thar swer ti top nan atang pui dam doya thonin en kolna mizoram healthcare scheme man mek chatun thachung man tura po ani commerce and industries minister pu afroding le na chon handloom chu mi zo rang pho chuwa na le humim na ko nga man tong ka tak ani me ka prime minister narendra modi vietnam prime minister pham min chin te voin Khan de li anin ko paris olympics ani somni pali voin khan indian shooter swapnil kosali chuan bronze medal ala chu zong chu chan chin thar kan pon thei chu ani